Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng ahavar Mukoilum asang keron adilar along apor dingklui pen Gobinda Talukdar abang sang kejor chonghu pu abirta longsi Bikrom Teron lapen ari asangho atum humri damsi sang keron khangdunchek. Mukoilum adilar along kadokave rong 13 arat atumsi non amat sang longbomlo. Bonta Tibin, Arbon, Umkhirmi lapen Vanpung arong arat atum dilar along an sang kacho-endamji aphan kadokave kilometer 18 akehelo ajak dam nangji. Kedamtang apor ahut Mukoilum along kedo sang adilar ahemphu Gobinda Talukdar ahin pen rat aphan sang keron asai kechokche aphuthak rat atum ning kangsamsi chepaklangpon. Rat atum jongsi sanglin pho nangkacho-enji aphan kilometer 17, 18 an dam nangji pulote kosonlo pusi ningjepon. Ipu-i bang ke. Ako Vanpung, Rongkhelan asor, Umkhirmi pen chenglok latum kadokave atum ta dak Mukoilum along an pulo tangte sang kachongthum ke hailoving. Neli kipu dam abang ke. Hailoving, lasi nelitum pen kachiningri abang ke, dilar aphan chiningrilo, arong arong le. Adon tin pu kali, netum kipu kali si, arong arong sang ponra, arong arong le sang pidamnon pusi nelitum kipu. Lapen ako nelitum bihe aphrangsi advance pen ta nelitum pulo, sitame neliphan nangthaklo, next pen ke arong arong alongsi sang palepo pu nelitum aphan nangthaklo. Sita chiklo jonni parphlot aphi ta, chiklo jonthom parphlot aphi ta arong arong along sang palele. Vanpung asor, Rongkhelan asor jongsi dak Mukoilum an sang nangkachongthum kevang pulote kom se kom ke latum ke kilometer 15 ba ong ne kilometer 17, 18 latum dak Mukoilum an vang nangji. Kedamtang apor ahut sang adilar aphan than mate kachiningri padoponlo. Nangli sang kevan ahut rong isi pen ilong lapuson le bitekang ra vandetnon pusi thanlo. Bonta sang kevanji abang ave pusi nangpachinidun puta ningjeponthu. Neli pen kipu dam kangtung abang lahelo. Kaita puverlo, sang adilar abang ke la tebok terei abang jongsi sang kapaklo dam adim jongsi kopine erong rong ni chotebok terei do pulote, erong rong ni chotebok terei abang Elongdim center bira labang ke sang kipi labang ke chok. Sita neli ke kipu dam kangtung abang ke neliphan nangpulo, sang agari abhara ave pusi neliphan nangpulo. Sang agari abhara ave nangpulo, lapen neli sang hala LAMPS secretary aphan pulo, labang ke sang adilar ke gari abhara do pusi pulo. Lapen methangsi bill choselam nangji pulo. Lasi neli pen kipu kangtung abang ke lahelo. Alangli sang gari bhara, sang kevanji gari bhara ave pusi kipu sita Jirikindeng pensi sang kevan pulo tangte nelitum kipu ke arong arong along pina adon tin le sang pinon pule nelitum ki dilar aphan kachiningri kali. Arong arong damra, arong arong along le sang pinon pu, jeneka Khanduli LAMPS kaparlo adim along ke nelitum hadak Rongpangbong along ke dilar Rongpangbong alongsi sang vanpo, Rongpangbong asor an ke dak haladak Rongpangbong along hadak pine si dampo, jeneka. Nelitum lapu-an kevang kehelo sanglin pho nangkacho-endunji aphan gari anam kedam kevang chipipon nanglang. Lasi kevangji arni abang ke aron ateng pen kevanji aphan kachiningri padoponlo. Ningrilo. Lasi nelitum hadak pen kevang sitame nelitum akejoi lapu kali, gari chevansi vanglo, lapen ako dak pen nelitum sang chepon suta akejoi kali, nelitum methang methang ajep pen cheho nangsi sang abhara lapen monit abhara ta nelitum chipi nanglo. Lasi non kevangji an ke aron ateng pen arong arong along kapile petji aphansi neli ahin pen ta sodak pen chiningri parpiklo. Lasi Tibin, Arbon, Umkhirmi lapen Vanpung arong arat atum prapjin pen sang adilar nangpinangji. Lapen non rat aphan kerappon asang kachonghu Gobinda Talukdar aphan sang kejor chonghu aphuthak prapjin pen ingsai nangji puta kehang padopon. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.